就讓我們一起來欣賞客家音樂。 Hi, I'm Joseph Lin, and it's time for another Hakka song on ICRT. And we're going to bring back Tito Tong on the air, who was born in Miaoli but moved to Paraguay at a very young age. And so he incorporates a lot of Latin style to his music. He even gave it a Spanish title, Camino del Corazón, or Journey of the Heart. And in Hakka, 心个路. Let's take a listen. 人生貧窮富貴也好，三千大千个世界，強強也乜得毋到。人實在毋使計較忒多，老天命運總有定，知足正會快樂。看見心中夢想這條大路，有風有雨毋使驚，堅定个心。勇往直前，立命天地之間，失敗毋會驚，拿出堅毅精神。用心个人開出美麗个花香。新个時代等努力來開創。一步一步踏上人生的腳步，行自家个路，豐富精彩人生路。 哇，這是一首好美的拉丁式的抒情歌誒。的確，很多拉丁情歌裡面就會帶出這些薩克斯風哦。那湯禹欣呢，是這個從小就移居巴拉圭的歌手哦，所以歌曲裡面都有濃濃的拉丁風情。這首歌叫《心个路》，心的路，在描述人生啊，不論碰到什麼樣的挫折啊，一定要堅定自己的心，勇往直前，才能走出精彩的人生路哦。 看見心中夢想這條大路，有風有雨毋使驚，堅定个心。勇往直前，立命天地之間，失敗毋會驚，拿出堅毅精神。用心个人開出美麗个花香。新个時代等努力來開創。一步一步踏上人生的腳步，行自家个路，豐富精彩人生路。 來自巴拉圭的湯禹欣，《心个路》，西班牙話就是Camino del Corazón。Hope you liked it. That does it for another Hakka song on ICRT. We'll see you next time. I'm Joseph Lin. 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.